Salamlar, növbəti ətrafla bir yerdəyik. Парень вел дневник, где описывал свои отношения с девушками. Я была под номером 37. 30 yaşlı qadından gəlib etiraf. Весной я познакомилась с харизматичным парнем. Полгода мы встречались, он говорил, что я классная. Ağladım da. Şey diyeyim, o kimsə öz haqqında yaxşı fikirləşir, kimsə də zarafat edir ki, yəqin kimsə sənə deyir, ələ salıb Allahdır ki, sən tutaq ki, gözlərin qəşəndir, nə bilim, həyat keyfiyyətin yaxşıdır və s. və s. Əslində, belə mövzulara normalda gülmürəm, amma yəni də kimsə yalan deyə bilər ki, nə qəşən burnum var, amma mən bilirəm ki, burnum qəşən deyil, tutaq ki. Amma idarə etmək olar da, yəni vücudumda ən pis yer burun deyil ki, ən azından. O mənada, nəysə, nə danışmışdıq? Я классная дверь. Но однажды на его столе я обнаружила дневник, раскрытый на странице с надписью «Маша» и номером 37. В нем были имена и других девушек с подробным описанием отношений. Я постаралась об этом забыть. А через пару месяцев парень исчез из моей жизни. Прислал лишь СМС. Спасибо за все. Tanış geldi situasiya. Sanki olur bir yerlerde böyle şeyler hamının başına gelirmiş gibi. Bu cümlede tanış geldi. Не хочу верить, что стала одной из девушек коллекционеров впечатлений. Как распознавать намерения таких парней, чтобы больше не вляпаться. Обещал, но не сделал, не говорил о планах. Разрешите себя чувствовать гнев, стыд, печаль. Это здоровый процесс завершения отношений, а не слабость. Amma hər adam keçməmişdən öncə sağollaşmağı hak edər də, yəni. Нарциссические черты партнера идеализировать зеркало нарциссического топлива. Зеркало менялось. Обратите внимание. Красные флажки распознавать. Belə, dostlar, kim sizə həyatda tərk etsə də, özünüzlə ölənə qədər qalırsınız. Ona görə biraz iyi bakın, özünüz